Ynne ka sngi Musiang kawa man ka sngi wa le yong ka lehniam Behdieñkhlam ki khon ka Raij Jowai da man ko kawa lai bait, heiwa kiwa kit niam da pynman ki yei yachem ha Mynkoi Pyrdi Loompyrdi Iongpiah, heiwa da wan chimbynta da ki katto katni ngut kiwa chah jied na ki kmai Raij Dorbar Chnong, chirup wa ki heh yong ka Seiñ Raij, heiwa da yoh i klam na u President ka Seiñ Raij u O R Challam, wa ki kyntien na u Dolloi ka Elaka u Puramon Kynjing. Mynda kut ka yalang da lai ki cha Iawmusiang wow rah ya ki dieñkhlam, heiwa da chad leh ha waroh ki thaw lehniam ka Raij kam ha Biar ka Blai, ha Datlawakor, wa kiwi kiwi ki thaw deiwa chimbynta da ki phaw hajar ngut ki khon ka Raij Jowai. Hadien wa da pynpoi ya ki dieñkhlam ha madan Siatthong, ki khon Raij da lai li thooh ki ya ka khnong Blai na Loom Soyung, yow rah ya ka cha madan Pohsawiar. Mynda poi ha madan Pohsawiar u Dolloi da e u i nguh i dem, wei da e kti u yei pyrnah khnong Blai ha u kñi ka kur Nikhla, wow e u ka nguh ka dem wa ka suit ka chor ha ka khnong Blai, yow e nguh ya ki blai ki syiem, wei mynda dep neini ki khon ka Raij da rah ki jar jiar ki dieñkhlam. Ki khon ka Raij da rah ki ya ki dieñkhlam nadooh na madan Siatthong, ha Biar ka Blai, hadien wa chad neini da rah ya ki dieñkhlam hadooh wa poi jar jiar ki chnong yong ki, yow pynyeiñ ya ki dieñkhlam. Ki khon Raij da rah wan ki ya ka khnong Blai wow pynpoi ya ka ha madan Mosyiem wa em haphrang ka yung Walieh ka chiliang Raij. will be a football playing here around here. Kiwa da pynlait pynlait ya kini ki niam Behdieñkhlam. Ka program ka pynlait roi wa pli ka yong Likla. Hei nam hei burom yong Tre Grad wa Tre Tam. Wa i bor i mynsiem wa i lad wa i luti. Ya nga ya phi ki khon ñiaw sa ñiaw sung, ki khon yong ñiaw trep ñiaw skum. Katkam ki hukum wa ka adong yong Tre Grad, ka diski kyrkhu yong ñiaw sa. Wa dang da wai u khreh, u pynkyntang ya ki soo sngi le yaw, ki sngi ko Tre Grad, u wanrah wanrong u ya ki chakri Blai, Blai chnong, Blai Raij, Blai Hima, ya ki sangia ki saret, ki manma manwoh, ki wa emlang chirup wa u Tre Grad. Khamtam chirup wa ki Blai Ryngkaw Blai Sumon, ki Blai Seiñ Deit Seiñ Kynjah. Ynne ka sngi, ka sngi kawa ar yong ki soo sngi le yaw i pyndep ya ka niam Behdieñkhlam. Hei kyrkhu yong Blai, wa ya luti, wa yoh i roi par hei kmai, i dap i kot ka leh step. Lamba yor ai yong o. Iwa hadien wa da wanrah u yong ñiaw sa ñiaw sung. Lamba u chakri yong o wa la kriah, wa pynkhlad yong ñiaw sa, ñiaw khanru sa, khanru sung. Wa phi tam, phi wa ma. Thank you.